ajak kéwehé sangsara. Om Swastiastu, Om Awighnam Astu, Namo Siddham. Inggih, Ratu Ida Dané para saprantian. Minab kadi asapunika méwehé sané katibénin antuk kaduhkitan ri sada kala kantun maurip kadi mangkin puniki. Nyak kéto Bu Jero Indah, Pos dané nah saran. Inggih. Patut jengahang di hati. Punika dahating patut pisan, nggih, prasang ring pikayunan mangda nénten katibénin antuk kaduhkitan, utawi yaning bén pradé katibénin mangda bakta adikisan. Turin jematang malajeng. Tur maning ri sada kala jagi pacang mapauruk, patut punika geprasang sumetenang. Sampunang adoh ring siang latri, mangda setata éling. Paguruang saki sami. Nah, yén dadi tunas titiang. Kadi baos Ida Manggala, jemet-jemet iraga malajeng, napi malih nyada lantas Selemah dina yén patut iraga malajeng, yadiastun suba duur, artin long life activities. Setata jadi déwa malajeng selemah dina, kéto yén cening. Tekening anaké uning. Sané patut pinaka anggén tetuladan, anggén punika guru, panuntun, majeng ring linggih Ida sang sané sampun mapragayan pradnyan utawi kabaosan sujana luih mautama. Mawit sang sangarané malungguh. Nah, yén dados, nah, mawit yén saking sané dumunan napian sareng-sareng malih. Mangkin sampun manggih bagia. Ri sampun raris nyén kadi asapunika antuk mautsaha sinah-sinah sané mangkin sida ngamanggihang punika sané kabaosang bagiané sida rastu ngamolihang karahayuan. Yan sida ban mani nuting. Yaning Teparasida raris antuk punika nginutin napi luir piteket-piteket dang maraga guru sané kabaosang punika sang maraga pradnyan. Sinah ipun. Sida bakal. Béh dong Déwa Ratu. Yén sida cara dadi asapunika, jeg tentu bagia. Yén sida tunas akan dadi sapunika. Dong Déwa Ratu, jeg temu bagia suba kéto ya, Pak, ya. Wiréh duara mabinayang. Riantukan tan wénten punika binannyané, minakadi punapi, napi sané jagi pacang anggén primba jurusan. Waduh, tepakar tinggi. Minakadi pamarginé sané kabaosang punika patut, dané wénten lian punika sané manut ring pakardi Ida Sang Hyang Parama Kawi. Anaké lengeng manyitayang. Kawéntenan anaké sané siosan, kabaosang sawitrané parasida punika ngamargin. Iraga nguda tusing. Nika awinan titiang maosang ngrauhang atur kadi iwau, tan wénten binané. Titiang sareng ragané, raga saking Bitra, titiang saking Abian Basi, raga nyidang bisa matembang, titiang bisa sakéwala jelék tembang tiang, kénten. Tan patut kénten. Biar becik pasti jelék nikang kénten. Sahananing isin bumi. Malih atur uningayang titiang sahananing daging jagaté sané kabaosang sarwa prani itangkara punika wantah ten wénten lian. Pateh, panugrahan inggih Ida Sang Hyang Parama Kawi. Cung adelang geng satwa. Taningana kabaosang punika langgeng, terus sané wénten ring jagat. pastika lekad idup. Nah, mawali kasangkaning paran gumanti ngantosang arisan polih kémanten niki. Mudahan titiang seduri maan arisan. Inggih patut, yén sedumun polih bayar-bayar bener terus. Inggih, inggih. Pasti kadang pangantosang. Makasaminné punika sami-sami pada nyantosang. Makuéh sané kaantosang, sané paling momo ngantosang pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, apang prasida seger terus, mangda sugih, sakémaon tan prasida jagi pacang antuk ngelidin sané kaping untat mawali ka tanahné wayah. Patut asapunika. Ané laju aget dadi. Riantukan makasami punika jagi katibénin sané kabaosang rwa bhinédané punika, ngenénin peplinceran rodan pedati kahuripané, sané lacur bénjang ungkur, berarti sampun maputer pedati di luur ngenah sinah-sinah jagi pacang ngamolihang sané kabaosang satia. Jati dulurin pan maut saha. Wantah jati sumeken kadi asapunika, sané mangkin ngiring kawitin antuk utsaha sida raris punika wahya diatmika kapanggih, yaning sampun pamuput pamargi, nah, panrestiané ring jagat.